tabukni je BJP Jonojati Morsaroni je mission nugui tongmani abo angkisa kokma sasinai. Tabu BJP Jonojati Roni mission kaisana je sakapano 2026 ADC election hakai ADC dokol khlaina ni. Boni tabuk kuno mission kurikya Tiprasa development Tiprasa yok sanani dop yok sanani kuno mission kure ekmatra mission hake 2026 je sakapano ADC dokol khlaina ni. Imang nuk tongo kintu o imang kuno dinapano kuplum yasi purono yasi. Magi purono ya ari dokol khana panto sokar sana panto MDC songkha nangnai bele MDC number nangnai bele o MDC number boro ni manai be boro mai yasi. Nong ni yago tabu tongo 10 ta tongmani chin borong nang da hongso phaibe kya tabu nong thane tongo noita sokar sana he koita nangnai 16 ta nangnai te 7 ta nor boron mannai bo jaga ni mannai takarjola hai jaga manai naro Mandai Polimpur hai jaga manai naro Jirane hai jaga manai naro Simna hai jaga manai naro Ramchandrogar hai jaga manai naro Hal Assembly hai jaga manai naro O jaga rong norok nang to wansu goi nong ang butu asi mai na si tamba hinga je jaga bo MDC bo Tipramo thani MLA bo Tipramo thani a jaga bo 2026 Sorry 2021 Tipramo tha busuk boot by lead khai 2023 busuk boot by lead khai abo wansung nai keno calculation by ekdom hisab ongor phaible abun bagana ang sawo nonio je wansung mani abo kuno dina phano kuplumung yaisi tabuk ani kok khaimosi nongni je noita je tongruk tongmani o noita bo buskang salo nong yago tongruk glak sungnai peina hisi morani chelakang nanai gonga nogon nanai Nini koromsara nanai Rajapur Mija kathal nanai sengnai painai ani advice tongnai nong thani norok jesini je Tipramo tharoni seat ro nongni somoy nosto khaya karei nongni je seat tongmani a seat no da banchri narman a jaga focus khlaike nongni bai kaham mungna hesi nongni kaham wan sugoi sang sawai hudda nijino niji thogoi kuno lab kuri norok thogoi tong nijino niji je jaga a jaga pesi peria norok a jaga jesban busuli khlai tongdi o busuli kundino peria hesi abo haino demising painai abo nang sanam sungo norok takajola hai jaga rago mandai hai jaga rago chini Ramchandrogar hai jaga rago Asrambari hal hai jaga rago nongni Narendra Modi bai Amit Shah helicopter bai rangwati wama ke wai sarpano a jaga kuno dino pasingya abo kuno dino sombobya o bastho abo haisi Angabo non sanam sungasi. Norok je an kisa misa joining khai phurmani abo hudda si norok. Ari bokhro ko kaham ke wan sungna ba 2026 norok je phainani tali nai de hasi record nai na ba record 2021 Tipramo tha busuk boot by lead khaikya 2300 busuk boot by lead khaikya a jaga hoite norok 100 200 1000 kaisa no norok bitnong BJP tlang thangka sini Tipramo thani pokoni norok ek dui balti tuitlang thangpono sini Tipramo thani pokor kun dine nai hai hesi sini Tipramo thani borok kun dine pai thaiya sini Tipramo thani saputar kun dine pai thaiya sini bubag rana hamjangnai kun din pai thaiya hesi so abun bagino somoy hudda nosto dakladi nongni je sit tomoni ab sitnoda banchri narakmono abuno norok focus khlaile de hesi ang nong sane abun sana musungu abun sadi nong Narendra Modi te Amit Shah sadi je sit tongo o sit o sung khlai tomoni a jaga Sung norok helicopter rang thang sarpano sunga jagrao passing e norok side di tala si diaisi sadi abo ngai o basto kok norok hasi je nog imang nungui tongmani tabu ang kaisa kok ya kaisa message ram sungu sini entire Tipra sarok no je Jonojati Morcha khai tongnai rok no ang sanam sungu by chance jodi BJP do ADC o phaikano phai tomaya guarantee de warranty jodi phaiga kai Jodi phaigakai sabu saloknai ADC o BJP sarkar pano saloknai heke state government saloknai state government sabongkai ho Bangladesh ni phainai rok borok haisi borok saloknai bahagi saloknai je somoy lai thangnai yo sini CPIM tongpro state ni CPIM rok ADC no salogo state ni CPIM rok je samani ADC ni CPIM rok sei no ma karon ma khayo haisi o samuno ma khayo kun dina free hand samu ma khlaya freedom kai angabuno ang advice te request sini Jonojati Morcha khai tongnai Tipra sarok no jodi BJP TTADC o phai thanga kai
puila sikang tam khaina ne borok ADC ni reserve no borok sebai nanai sebai nai borok haisi awon pore tam khainai sebayoi je Bangladesh ni phainai borok no sini Tiprasa area o ADC area o borok colony islamnai haisi colony islambai dabai nai haisi borok tamba hindi bongni jaga to paithanga sini ADC o sung Tipra mota tamabai borok kuno samung khlaimi ang tonga kebengui tongha bongno abon bagai sungma wan suktai sin Tiprasa rokma wan suktai sung wan songa nangnai je phatani Bangladesh ni phainai rokni mission kaisano ADC area sebainani ADC area sebayoi ADC area o colony sinamboi je ayni phanai borok no danani plus ti Tiprasa rokno sob somoy no bunsai tolakhai tonnani bongni abo mission haisi norok jodi sini hamkraini bagai dophan bagai wansuk tonga kai ko kurei sing bigrangui mano manthi soktani bagai sing khlanya nango haisi khlai je ko kurei kintu mama wansuk na haisi tini nung je jaga rabar bagan khai tongo nung tini je jaga koi bagan khai tongo nini o koi bagan rabar bagan jaga wo colony sinamboi Bangladesh ni phanai rongna dayani aboni kunu guarantee to tong kun dino guarantee kuri haisi je সময় colony sinamano je jaga borok ni choice ngano o jaga abo BJP khani ndangnai Tipra mota khane da nabi CPM khane da borok kun dino wansukla borok ekmatro wansuknai mo Tiprasan jaga wo mo sung mo jaga chung choice nga mo jaga no sung colony sinamnai afro kuno lab tonglak afro kapal boi supai kapano kuno lab banglak haisi angabon bagai angnong thani hat jor khai request khayo je jonojati morcha khai tongnai rok norok kisa wansuk bai de haisi nijini theka betheka ne bagai khai khana nango khai de haisi subi subidan bagai khai nango khai de haisi kintu je সময় ঠিক সময় phayo ojora kifil phayoi je dophan bagai samung khainai bongno logiri phaidi angnong no kok sana musungu paithago sini je jonojati morcha khai tongnai sini leader rok nang sana musungu nongni boss rongno sadi nongni boss rongno sadi haisi norok je bulai toklai khai jaga senga nai tomani dokol khainai tomani nongni imang kuno dino puro nangya ang to sai gaisi nongni Narendra Modi bai Amit Shah je takarjola hai jaga rogo khwai hai jaga rogo simna hai jaga rogo helicopter bai rangni wati bari phano kun dino phano norok o seat nongno pass ngai maya guarantee te warranty haisi ang nongno sawo haisi kisa wansugai bujiwai samung khlai lai haisi huda nijero niji thogoi লাভ করে হেসি সময় মাগনা তাকাইদি নংনি যে সিট তমনি ও সিট নদা নরক বাঞ্চি দিনার মনো নরক আবনসি চেষ্টা খাইদি নং